Phainai 22nd September salmario haktoni montri bokhorok Narendra Modi Tripura hasteo phai sokpainai. Aboni yagulono kwtal khe swnamjakmani Tripura Sundari mwtainok inauguration khlainai haktoni montri bokhorok Narendra Modi. Asolo puilano hakotorni montri bokhorok phai sokphainai MBB birkhong kholao aroni simino kwrak naikolmungni bisingtwi helicopter bai khe twlangjaknai Palatanao. Aboni bagwino montri bokhorokno convoy bai khe twlangjaknai Tripura Sundari mwtainogo khlaijaknai kaisa panda. A pandani bisingtwino hakotorni montri bokhorok Narendra Modini yak romwi kwtal khe swnamjakmani Tripura Sundarini mwtainok inauguration khlaijaknai. Aboni bagwino naithotok khe swnamjagwi tongo Tripura Sundari mwtainok. Naithok khlaijagwi tongo gana ginini jaga thai. Aboni swkang kokti sal diboro kaisa montri bokhorokni convoy-no twiwi khlaijakha kaisa demonstration. Naithok khe kwtal mwtainok swnamjakmani yagulo tabuk jorano simino naisingjak inauguration-ni bagwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang.